Siyang pagyaman ka. Pagyaman is Minya Balvin, Marlon Balvin in family, Mr. and Mrs. Jason Galano in family, Rinaldo Galangco in family, Rolando Galangco in family, Leonardo Galaw, Remedios Balvin in family, Ninita Galaw. Kastamat ngentay ang isang kamay sa amang idawdawat karagit itakabsat tayo api mo sayan. Soda, Leonardo Estelero, Leticia Estelero, Milagros Estelero, Aurelio Balvin, Jose Balvin, Filipa Balvin, Jason Balvin, Celestina Valdez, Inaro Valdez, Pili Balvin, Fernando Valdez, Pascual Valdez, Jose Galaw, Agustina Galaw, Luisa Galaw, Artemio Galaw, Jimmy Galaw, Orlando Ugalde, Bernardo Remolar, Juanito Dalciego, Hipolito Balvin Sr., Hipolito Balvin Jr., Marlene Balvin. Pumakter tayo. Ito'y pinagdaw, mangilaramit ni Apo. Umay kayo, nagrasap kayo, datayo amin nga humili, hintay amin idiri, iayat ni Diyos sa nasuni, tuyalawa na pili, na ito'y tiyalaw, na inaramit ni Apo. Umay kayo, nagrasap tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Di Apo at na kumakata kayo. Basta kumamit kayo ka. Katap sa tibilet na Santo na Misa, iglagip tayo ni San Francisco de Sales, may isa nga obispo ken doktor, nagisursuro iti pamati, nagbalin a santo, babaan ti napudno nga pamati, ken kinasimple ti panagbiag na. At kamatalit tayo, iti grasya ti Diyos, na tayo nga natipon-tipon nga agday tayaw. Tapno nga may karita yung magirano iti dito na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawyan tayo ida. Sika na ipaundap no paimbagam dagiti puso nga agbabawi apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin na Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Umararat tayo. O Diyos, inted mo ni San Francisco nga obispo, ti Espiritu, ti ayat, ket ginayem na dagiti amin at tao, tapno maisalakan na ida. Ipaay mo ka di, tababaan ti pagpatulad na, iparang mi met akan kanayon, ti kinaalumamay ta ayat mo, iti panagserbi mi, iti pada mi a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiyak ken makipagarikan ka, iti timbuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Di may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Siya ti kanunumuan dagiti nanumu at tao ti Dios. Ngem siya ti pinili ti Dios amang ipakaamo kadagiti hentil. Iti ti makatukod ti kinabaknang ni Kristo. Ken mangipakita kadagiti amin a tao iti panakaimbaknang daytoy nalimed a plano ti Dios. Iti napalabas at kempo. Inlimeng ti Diyos tinamaraswa kadagiti amin na banak
Daytoy nalimed a plano na. Ita, babaen ti iglesia, maamuan dagiti agtuturay ken kadagiti panakabalin sa dilangit ti kinasirib ti Dios. Tinaduma-duma a panangipangarangarang na. Kastoy tinaramid ti Dios kay kas mayanuray ti agnanayon a panggep na at tinungpal na babaen ken Kristo Jesus nga apo tayo. Iti panakamay maysa tayo ken kuana, ken babaen ti pamati tayo ken kuana. Adawaya-waya tayo nga masideg at itatalgad iti sangwanan ti Dios. Ti sao ti apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ti kinaimbag a tao, na insiriban dagiti balikas na. Tinaimbag ilaw na Pagkatao na insilip isariban dagiti balikas na. Agtalek ka iti apo, ket agaramid ka iti naimbag. Agnaed ka iti daga, ket awan pakaanan-anwam. Sa pulam iti apo ti ragsak mo, ket itednan to ti tarigagayam. Tinaimbag na tao na insiriban ti balikas. Ikomit mo ti bagi ti apo, agtaleka ken kuana ket tulungan na ka. Paranyagen nanto akas iti lawag ti kinaimbag mo. Ken kas iti init ti matuon ti kinalimed mo. Tinaimbag na Tao tao na na insiriban iti balikas na. Tinaimbag a tao na insiriban dagiti balikas na. Ken nalinteg dagiti amin asasawen na. Sa limitmitan na ti puso na ti linteg ti Diyos na. Tinaimbag ti tao ang insiriban dagiti balikas na. Sa pulang pa'y di pagayan ti ako, kas maibagan. Ket amin ko maipektuken ka. Tiabot na kumakata kayo. Kasta mamit ken Pag nakiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ni Magen ka, O Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, ayaten kayo akas ti panagayat ti ama kanya, agtalinaed kayo iti ayat ko. Natungpalin nyo dagiti bilin ko, agtalinaed kayo iti ayat ko. Akas ti panagtungpal ko kadagiti bilin ni amat, ket agtaengak iti ayat na. Imbagak daytoy tapno ti ragsak ko, adda kumakata kayo, ket naan-anay ko matiragsak yo. Daytoy ti bilin ko, agiin nayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Ikatanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, isot panangipaay na tibiyag na, para kadagiti gagayem na. Da kayo dagiti gagayem ko natungpalin nyo ti ibilin ko. Saanin nga adipen ti panangawag ko kada kayo. Saan nga ammo ti adipen, ti aramidan ti ako na. Ngem awagan kayo iti gagayem. Kaya impakaamok kada kayo ti amin anangig ko ken ama. Saan ada kayo tinangpili kanyak, no diket siya tinangpili kada kayo. Dinutukan kayo amapan ken agbo nga iti ado, ket manayon ko matibungayo. Iti kasta ited ti ama kada kayo ti anyaman adawaten nyo ken kuana itinagan ko. Daytoy ngarot ti bilin ko kada kayo, agiin nayat kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kayo ti may paayken ka, O Kristo. Ni Salmo responsoryo, wala na, tinaimbag a tao, na inseriban dagiti balikas na. Miso nga ti kinasirit, una kasagot ti Diyos ti kinasirit. No hantay nga mapagdasig ti osto ken haan. Dahil mati ti kinasirit ko na mapagdasig tayo, mapagduma tayo, ti osto ken haan. Dijay ti kalakurang, ti inspirasyon nga aggapo iti Diyos. Nga numatingiting tayo, tinaimbag, ken ti dakes dahil ti kinasirit nga aggapo iti Diyos. Dati panagri na tayo, mananam tayo,
ti kinaimbag ti Dios. Nabali mo di kinaimbag nga daduma ti tao, tahaan nga puro nga parakin ni Apo Dios. Kaday ti pag ti kuna tayo nga kinalaing na mapagdasig tayo. Nang runa no mari na tayo umuna, mari na tayo ti imbag ti Dios. Nakasaysaya at ti Dios. Nagado ti paragor ti Dios. Nagado dagiti bendisyon na nagaburan tayo iti grasya na. No mabigbig tayo daytoy, may sa kinasirip daytoy. Ngam ti ba nagkit-kita tayo kilubong ket dakes. Ti ba nagkit-kita tayo kilubong ket kurang. No tila magkit-kita tayo kilubong ket dagiti awan ken dagiti pagkurangan narigat dayta. Kesyo daytoy kunana, dati panagayat ka panangi sakripisyo kas pangarigan ko madya ginayat kunana agiin nayat kayo bilin na nagatitog dagiti imbaga nga rason ti panagiin nayat kas ti panagayat ti ama kanya anya ti panagayat ti ama ken kuana unconditional wala kumakan niya tayo. Wala kumadya agasawa kasanong agin nayat ti agasawa. Ti agasawa haan nga perfect adalata ka malita ta dalorma agasawa nga angag kamali. Ngam no makapaginawat da kalaksidan ti pagtapsutan ti tunggal may sagad makapaginayat da makapaginanos da dahil kati os ko nga ayat kasi mo kanya tayo ti Diyos ado dagiti kurang ti biyak tayo makari na tayo ti sakit makari na tayo ti pagkurangan makari na tayo ti rigat ngam na napigsalat ta napaliklat ta jay pamati tayo kini Apo Diyos no mabigbig tayo lata ti kinaimbag na pinasirit tayo nga gapo iti Diyos taawan ati perfect nga biyag no kuna tayo nga kay agtugtugaw tayo awanan ti obrahan tayo na naragsak ti biyag tayo nga dati agsalsalong kapi agsakit kan tulat taan kaan ka nga kaan nagpunsyon sa agtugtugaw nga awan trabaho di kapilitan nga agsakit ka taan pero di dalat ta sakit dalat ta problema dalat ta pagkurangan nung tinapatid kas ano ti pan nakarina tayo ti ayat ti Diyos kasano ti panakabigbig tayo, ti grasya ti Diyos, kalaksitan ka dito. Kaday ti masapol tayo. Nga ti Diyos ay ayatin na tayo. May ngarugan, insalakan na tayo. Benendisyonan na tayo. Data kay lalaklak amon tayo magras-grasya na nga awatan tayo. Kadakil na namnama, dakil na biyag tayo ta. Iso nga ti tao, naligay ti biyag ti tao, no ti makikita na kadagi tayo awan kanya na. No ti bilbilaan ti tao kadagi tayo awang kanya na naliday ang abiyag data ka mapmapnag. Ngam no mabigbig tayo, ma-appreciate tayo dagiti adda ka na tayo. Ma-appreciate tayo, mabigbig tayo nga ayat ti Dios dagiti adda ka na tayo naragsak ti biyag nga rin ko na tayo nga ado ti problema, ado pakarikutan, ado ti pagkurangan. Ngam anya dati nga bagbaga ni Apo Jesus na panagayat na kanya tayo. Diti panagayat na datan na itiden. Kanya mo isungbat tayo, di panagayat tayo, kadagiti kakabsat tayo. Di panagayat tayo, kadagiti ti pamilya, ti kaaruba, ipigimong tayo. Dahil isungbat na ti panagayat ti Diyos, isong ano, awan ti ayat kanyam, awan relasyon mo kina Apo Diyos, awan ti sungsungbatan nga ayat na. Siguro nabiling nga naited kanya tayo daytoy. Nang satay ladamin makapagayat, na mabigbig tayo, ti ayat ti Diyos, na makita tayo, ti ayat ti Diyos, marit na tayo, ti ayat ti Diyos, nga ented na kada tayo, satay lang may turod mo ti agayat, no, mapnet tayo, ti grasya ti Diyos nga at kanya tayo, ma-appreciate tayo, tahan tayo pulos nga mabaling nga agayat, no, ti kurang ti kitaan tayo. Anya nga ti tulbot na amin dahil ti kakabsat, dahil ito yung naunad na pamati, paunad ti pamati kina Apo Jesus, si kakararag, ti panagbiyak tayo ka, maiturong amin tinkwa na, amin nga aramid tayo, naidatan tayo nga pagdaydayaw kinkwa na, kunana ka, tinaimbag nga aramid, mabalin tayo nga pagsupapak ti basol. Nada, kamali tayo, da basol tayo, mabalin nga supapakan iti nasaya at nga aramid, iso di jay, ginggana nga inot nga agbalbali, o inot nga lumintag, di panagbiyak tayo. Kaday jay, iso di maniturong kada tayo nga maawagan nga anak na ni San Francisco de Sales. Nakiginayim na amin, adot nagbalbaliw gapati kinaimbag na, adot nagbalbaliw gapati kinasayaat na. Iso da ito'y napili nga may sa kadagiti pagtuladan tayo ti simbahan, may sa nga santo, doktor ti simbahan, kahit nga sagun na ni Sursuro pagtuladan.
Dawatan tayo di pa nang ibabat na. Sapay kumata jay mabigdig tayo ti ayat ti Diyos, maipaay tayo mo dito nga ayat kadagiti kakabsat tayo. Kadagiti kinasirip nga agda po iti Diyos na mabigdig tayo ti ayat na, maipaay tayo nga kadagiti kakabsat tayo. Tuloy tayo ti agday tayo iti Diyos, iti tayo pinasantan kami sa panagdato. Diyos sa bumay tu'y datun Miguel sabay dumagdamay kari amay datun kirabagi andar na kaya tinapay na isagot Miguel ka awan dayaw na awan niligtos na di amay kalila may datun ipadayaw apagay dayaw Miguel ka. Kumararag tayo kakabsat na tayo kindagiti adakon tayo makaayo ko nga iti Diyos ama aman nakabalin amin. Awawatin na kumatay to'y adaton ka na kayo. Ken makay pakaydayawan, ken pakay gloryahan tinadan na. Ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo babaen daytoy adakon mi pasgadam kadagiti puso mi ti apoy ti Espiritu Santo anang gilayab ken iti na lumamay a puso ni San Francisco kapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Di apo at napumakata kayo. Kasta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puso yo. At dadan sa katagkay ti ako. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Maikarigit At rumben. noon ay maikari katrumben annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman tam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin kadag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Taramidem ati iglesyam ibunga na ati agresat ti baro a pakakitaan ti kinasingpet. Babaen ti nakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo. Ket ipaay mo tinalawag a panitnet ti ayat mo kata kami. Kastapay a babaen tinisangsangayan na pagpatulad da. Maawis kami nga agbyag tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan. Ket babaen ti makaayayo ken ka a panangibabaet da. Ipaay mo tapan nalaknip mo kata kami. Isot gapo na makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraratsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami. Santo, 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 Iabo a Diyos, dagiti amin aparswan. Ilangit ken daga, napnuday ti bagay daydayawan. Usana'y ikamatwan, madaydayan, iumay dinagan, iabot, usana'y ikamatwan. Od noon ay apo biig ka akin na santo ket sik ati bugwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga roti paay mo ta espiritu mamang kasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ipaay mo ida kata kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bayayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana
Alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, kadaytoy iti bagit, iso may yawat to, ama ipaay kada tayo. Basta matakal kasanday di pa nang rabiita na ngala iti kalis, nagyaman manenkan ka, sana inted ka dagiti disipulos na kat kinunana. Alain nyo, kat kuminam kay amin iti daytoy, kadaytoy iti kalis ti darat. Darat ti baro, ken nagnanayon at ulag. Iso amay buyak to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, kapangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaeng ti krus mo, kening ka kanagungar, inakang nisalakan, si kaananugpo, ti sangalubungan. Iti ngarot pa nang ilagit mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano iti bagikan daro ni Kristo pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayam tayat na anagyusan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi ananama ti panagungar dam iti sidong kakaasim. Awaten kad ida ti sidong taranyag mga patakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakaputno ang nagserbi kan kaditoy kada magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timbuyog ti Espiritu Santo, irok na imikan ka manakabalin na Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Hintay umararaw iti Ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
ti salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdan kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaan mi. Yan itiya ay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Nakukuha ang ituray na nakabalin kendayaw, yagnanayo na rin Diyos. O ako mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nagdapukan niya kitad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan ko na ti kapya ken panagkaykay sa kitangagpyat ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kumakadda kada kayo. Sa kumanan. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo. Kapya kada kayo. Kapya. Kordero ti Diyos, Amay amay kadagiti basbasol tilubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, amay kadagiti basbasol tilubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, amay kadagiti basbasol tilubong, item kadakam ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa magikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Ako, di may karino, may kakanya, hindi may salasa o makaimbagton, do'y karawa. Inayat kayo. Kumararat kayo. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadita babaen, dagiti sakramento nga inawat mi, tuladin mi dito'y daga, ti ayat, ken kinalumamay ni San Francisco. Tapno, makikadwa kam tumet ken kwa na mairanot iti gloriam sa dilangit, gapo ken Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana.
Amen. Iapo at da pumakada kayo. Kasta pumamet Nagdisunan kini na kayo timan nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nagbasil ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Magyaman tayo ti Diyos. Isaruno